Governu halo análize preliminár ba projetu dekretu-lei ho inisiativa hodi kria Autoridade Administrativa Ataúru, alterasaun ba Regulamentu Fundu Espesiál Dezenvolvimentu Ataúru. Kuarta-feira semana ne'e, liuhusi reuniaun ordinária Konsellu Ministru, ne'ebé prezide direta husi Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntu Sosiais, no Ministru Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun Komunitária, Mariano Assanami Sabino, iha Palásiu Governu Dili. Ministru Administrasaun Estatál, Tomás do Rosário Cabral, halo aprezentasaun tolu, maka alterasaun ba Estatutu Administrasaun Munisipál, Autoridade Munisipál sira, no Grupu Tékniku Interministeriál ba Desentralizasaun Administrativa. Ho inisiativa kriasaun Autoridade Administrativa Ataúru nian, governu hakarak retoma fali ideia hodi estabelese iha illa Ataúru entidade administrativa ida ne'ebé responsavel ba kestaun administrasaun no infraestrutura. No iha tempu hanesan, ho Zona Espesiál Ekonomia Sosiál Merkadu nian, ida ne'ebé responsavel ba dinamizasaun ba atividade ekonómika Ataúru, ho ida-ne'e bele aproveita didi'ak potensiál ekonómika rejiaun nian. Enkuantu kona-ba inisiativa alterasaun ba Regulamentu FEDA, ne'e tanba hakarak atu ezekuta reforma nesesária no urjente ida iha jestaun no funsionamentu FEDA, liuliu kona-ba kompeténsia órgaun ida-idak, kompozisaun Konsellu Administrasaun, nomeasaun ba dirijente servisu sekretariadu nian, ka klarifikasaun ba despeza sira ne'ebé preenxe rekizitu elijivel hodi hetan pagamentu liuhusi orsamentu fundu. Nune'e mós ho inisiativa alterasaun ba Estatutu Administrasaun Munisipál, Autoridade Munisipál no Grupu Tékniku Interministeriál ba Desentralizasaun Administrasaun nian, governu hakarak fó kontinuidade ezekuta polítika desentralizasaun administrativa no podér lokál nian, liuhusi estabelesimentu autoridade munisipál sira, hanesan pesoa koletiva públika ne'ebé integra ona iha administrasaun indireta Estadu nian. No órgaun sira-ne'e sei iha autonomia ne'ebé boot tebes, la'ós de'it ba objetivu hodi hatán ba demanda bens no ho servisu públiku nian, ho lalais no efetivu liu iha nivel lokál, maibé mós ba definisaun no ezekusaun estratéjia dezenvolvimentu munisipál ida ne'ebé sura ho partisipasaun no empeñu sidadaun hotu. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.